Lanka Police Station angkang Bhalukmari along api arideng pen pangthek thekthe abang oso kithi pon bor-i alam pen hur chodun. Dima Hasao Haflong along arta kejum bang kethom a-osomar atum aphan labour asai kam pen kepajok. Electronics media atum pen World Sports Journalist arni katalon. News Time along pen neli Vilarbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Hojai District Lanka Police Station keparlo angkang Bhalukmari Professor Colony along Jakhong niphai kethom arni inut pangthek thekthe abangphu oso kithi pon bor-i alam pen hur chodun. Lanka Bhalukmari Professor Colony Madan Das pu ahem along pen inut pangthek thekthe abangphu api arideng pen arloso a-oso kithi pon bor-i alam pen hur chodun. Birta kelongdun ateng ke Uma Das pu abangpi amethang api apo ahem averanda along asopi aphan charbak king pen amek kepajang ahut menmen inut pangthek thekthe abangphu hem lutdamsi asopi aphan kithi pon bor-i ahut chesongdun. Sitame Uma Das aphan ari along katengkheng pen areng hu paso pen oso thi ponlo. Laso ahut aphi kengkeng plungdun bomsi ase kethe pen kehang ajok meter 200 an bak malom oso tekangsi katphit pusi chinidun. Uma Das pen kethan ateng ke pangthek thekthe abangphu achudinglen lapen ari along prekjam ahormu kachethon ta do pusi pachini. যে বাচ্চাটা আমি দিছি না, এখন ধরে রাখছে, আমার হাতে মারছে। হাতে এরকম পড়ে গেছে, জোরে ধরছে, ধরে টান, মুখে ধরে টান লইয়া গেছে। তাইক 10 বছৰ ওপৰ হালা হুলস্থুলত ইয়াৰ কেঁচুৱাজনক প্ৰায় ঘৰৰ পৰা অকণমান দূৰত আঁতৰত নি থৈ গুচি গ'ল। তে আমি চাৰিওফালে গৈ, চাৰিওফালে ঘৰৰ মানুহ আহিছে, আহি চবে গৈ বিচাৰিছোঁ, টৰ্চ চৰ্চ মাৰি দেখিছোঁ, জংঘল চংঘল দেখিছোঁ, ক'তো পোৱা নাই। কোনে নিছে বুলি ভাবে আপোনালোকে? কোনে নিছে বুলি ভাবে এতিয়াতো সোপা ধৰা নেকি বাৰু? তেনেকুৱাতো ক'ব নোৱাৰো, কিন্তু হ'লেও ঘৰৰ পৰা অচিনাকি মানুহজনে ছোৱালীজনীক মাকৰ কোচৰ পৰা লৈ গৈছে, এইটো চিন্তা কৰা বিষয়। সন্তানৰ নাম কি? সন্তানৰ নাম হৈছে তনুশ্ৰী দাস। কিমান বছৰ হ'ব? 2.5 বছৰমান হ'ব। 2 বছৰ পাৰ হৈছে। Bokajan Police Station angkang Jakhong niphai kethom arni, arni tili hini apor malom pen Sukhanjan National Highway 39 atovar along All Adivasi Students Association of Assam atum chepatirpi pen ghonta ebeng tovarpi karangkha asai kepadopon abirta KAT News apherangke Anand Terang pen birta nangpale. Birta kelongdun ateng ke inut mafia Umesh Gupta abang All Adivasi Students Association of Assam mate thihek pen ASA lo charli asong atum aphan junodak pen kapinrem kiputot apot labangso abangphu Umesh Gupta aphan ghonta 24 angbong police atum nep ingnangsi chelonchit adai areng en nangji pusi kehang paso. Kali pulote ASA atum ansose kachesong asai dengji pusi ningje. Jongpon sinang Umesh Gupta ke inut kahenodak mate mafia abangphu. Lasi police atum pini arni anta kenep kangnangnedet abangke manghumeme alamlo. Athe laso Gupta ke Bokajan, Khatkhati lapen Dillai Police Station along pangrumpet non an case 13 an plengtanglo. Seta pini arni anta juipong bomlang. Lasi police atum ta abesi kedun thurong ma pima puta karju padopon. Bokajan sub ডিভিজনত অনেক ধৰণৰ মানে অশান্তি সৃষ্টি কৰাৰ লগতে আজি দল সংগঠনক বদনাম কৰাৰ লগতে আজি মিডিয়া ভাইবিলাকক অনেক প্ৰকাৰ দুৰ্ব্যৱহাৰ কৰাৰ লগতে মাৰপিটো কৰিছে। আজি যি ছাত্ৰ সংগঠন, আদিবাসী ছাত্ৰ সংগঠনৰ নেতা, আজি প্ৰাক্তন নেতা বুলি যি আজি DY 365 গ্ৰুপ গুৱাহাটীৰ পৰা যি এটা দল লৈ আহি ইয়াৰ মিডিয়াত নেগলিজেঞ্চ কৰা আমি তীব্ৰ গৰিহণা দিছোঁ। লগতে তেওঁক ইমিডিয়েট এৰেষ্ট কৰাৰ লগতে তেওঁৰ বিহিত ব্যৱস্থা যেন লয়, তাক কামনা কৰিছোঁ। Non malomso apor aphan birta amung ta panik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin Arni amo aphi puthot birta along vangthulo. Non Hejong, Dima Hasao, Haflong rongsopi prekjam adim along sai keklemdun bang kethom arta kejum a-oso-bar atum aphan District Labour asaikam lapen Assistant Commissioner of Police atum pen kepajokdam. Haflong rongsopi along penang an adim along arta kejum a-osomar atum sai kepaklem abirta longsi Assistant Commissioner Himango Nobis, DSP Suryakanta Moran lapen District Labour Officer Sonai Hojai atum Elong Hotel along pen bang kethom a-osomar atum aphan kelongdam. Kelongdam arta kejum a-osomar atum arta ningkan 12 pen ningkan 15 arta angbong a-osomar atum aphan longpon. Osomar api apo atum aphan labangso abirta pachinidet pen kam kachotoi mate kebipon a-hotel ahemphu atum aphan labour law aron ateng pen sai kedengji aphan chesik pontanglo pusi birta longdun. Assam Electronic Media Sports Journalist Association atum pen Jakhong niphai 2 arni Guwahati rongsopi along nerlo suni World Sports Journalist arni katalon padopon. Sport Journalist Association atum pen Assam along inut nong kachethang klong photo journalist Toruni Kanta Barman aphan karcho pado. World Sport Journalist arni katalon pon along Assam Electronic Media Sport Journalist Association atum pen anparta Sport Association kepathu abangphu atum pen Kalipara Toruni Kanta Barman ahem pale damsi karcho asai padoponlo. Aphi thu photo journalist Toruni Kanta Barman pen alangli harchi kinepdun an amohor amokha kadokave kachetongdun atum aphan paklangponlo. Birta abangke la-an si kangton pariklo, kardom.